Yumi gat insaed lo studio lo tede, olsem mi talem earlier se bae yumi gat special guest. So insaed lo studio yumi gat chairman blo VANGO, Mr William Nasak. Yumi gat Miss Shirley Abraham, olsem Secretary General blo Vanuatu Association blo NGO. Yumi gat tu Johnson Simon, NGO Desk Officer lo Corporate Service blo Ministry blo Internal Affairs. Oli joinim yumi insaed lo studio. Good morning, welcome to 96.3 Buzz FM. Thank you. Good morning. Alright, luk olsem oli shy lelebet lo tede, but anyway, yumi tokbaot, toktok discussion blo yumi tede bae hemi focus nao lo wok blo NGO lo Vanuatu. Nao yumi save se bigfala bodi we hemi lukaotem evri NGO lo Vanuatu hemi VANGO. So yumi gat insaed lo studio chairman blo hem, Mr William Nasak. Congratulations blo re-election blo yu bakegen blo save tekemap position ia mo lukaftarem VANGO. Nao tokbaot rol blo VANGO lo Vanuatu fastaem. Thank you, madam. Rol blo VANGO hemi particularly very important to the government. I think wan olgeta bigfala samting yumi gat plante lo olgeta, gavman hemi actually kontrolem olgeta, gavman hemi gat sistem tru lo national government, hemi go daon lo provincial government, mo hemi go kasem area council. And tru long area council i go kasem village, hemi gat wan sistem, but hemi no very clear. And lo ples ia hemi ples we olgeta politiks oli plei. And hemi also ples we NGO hemi plei plante. So bigfala wok blo VANGO hemi blo mekem sure se olgeta pipol we oli dil wetem ol pipol lo that particular level, oli gat wan sistem in place we yumi save coordinate. And at the same time yumi mekem sure se yumi stap traem blo fulfilim wanem we gavman hemi setem direction blo hem tru lo National Sustainable Plan. And VANGO hemi stap traem blo coordinatem ol community based organisation wetem olgeta national NGO, wetem olgeta international NGOs, blo mekem sure se yumi stap traem blo wok tugeta blo fulfilim wanem we gavman hemi setem in place blo kantri blo yumi, blo yumi coordinate tugeta, blo yumi mekem sure se yumi achievem wan goal, yumi no wokbaot olbaot. And VANGO tru lo bod blo hem, mifala i stap traem blo setemap strategic plan blong gavman hemi agri wetem se yumi evriwan yumi stap traem blo fesem same goal. So hemi mission wanem we VANGO i stap traem blo mekem. Nao, Mr Nasak, VANGO hemi exist lo Vanuatu lo samfala yia nao. So hemi wan independent body. But hemi still gat sam assistance o wan budget we gavman hemi allocatem i kam lo VANGO blo hemi save wok blo karemaot ol wok blo hem lo Vanuatu? Thank you, ma'am. Hemi wan lo olgeta samting we ol NGOs olgeta i stap trae had plante lo hem. Currently, gavman hemi no givim eni budget. Hemi no givim eni budget. And tru long advocacy blong olgeta hardworking people, tru long olgeta international organisations, ol national NGOs, wetem olgeta CBOs, i mekem se i gat olgeta people, olgeta very good cooperation blong yumi wetem Save the Children, Oxfam, tru long olgeta donor agencies blong olgeta, oli helpem VANGO. And mifala i stap traem blo toktok wetem gavman yet. And mifala i ting se gavman hemi gat wan bigfala rol blo actually blo mekem sure se sapos yumi stap traem blo wok tugeta blo fulfilim purpose blo yumi insaed lo Vanuatu, then gavman sapos hemi wantem talem eni samting lo NGO, yu no talem nomo. Be yu givim smol mane, yu poentem mifala lo wan direction. So yumi evriwan yumi save wok blo achievem. So yu wan bodi we hemi exist lo Vanuatu, but you work independently. You got your own resource. But gavman hemi yusum VANGO bitim mak blo mekem ol wok lo ol rural area blo Vanuatu. And then why nao gavman hemi no sapotem VANGO? But yu wantem blo luk lo future se Vanuatu gavman we hemi stap lo position blo hem blo hemi mas helpem VANGO from VANGO, even though hemi wan independent body, but hemi helpem bigwan gavman lo ol wok blo hem. Thank you, ma'am. Hemi wan lo olgeta questions we plante pipol bae oli askem. Bae oli askem, bae oli wonder why nao gavman hemi no helpem VANGO. Be mi mas putum record se hemi klia. VANGO hemi gat wan very shady past. Hemi, bae mi putum olsem se shady past in the sense that VANGO hemi bin wok gud lo past, but as hemi progress i kam forward, hemi no bin fulfilim sam obligations. I mekem se olgeta i lusum trust lo hem. From mismanagement blong VANGO i mekem se hemi lusum fokus blong hem blong oganaesem olgeta CBOs, ol national NGOs. So hemi mekem se that trust hemi lus, i mekem se pipol olgeta i no moa luksave importance blong VANGO. But tru long Minister blong Internal Affairs, tru long, I think hemi taem ia long hemi taem blong Shesh Fohor, wetem taem blong Andrew Nabuat. Tufala i bin lukim importance blong VANGO. From that particular space between long area council i kasem village council, hemi very hard blong yumi kontrolem mo also long taem blong Cyclone Pam yumi lukim tumas assistance hemi kam aotsaed, be yumi no save se ol mane i go wea. So hemi mekem se gavman hemi talem se sapos mi wantem gat wan sei long hao ol samting oli hapen within long area council blong mi, mi nidim bak VANGO. So oli setem wan interim. Mi wantem congratulatem Laisa Kita we hemi bin tekem ova reign olsem chairman, and hemi holem until taem oli elektem wan niufala bodi go insaed, and fortunately mi mi stap long taem ia, so oli elektem mi. So mi mi kam chairman. But basically bigfala issue we hemi stap, hemi se yumi wok blong wan kantri. And wanem we i hapen long national level, hemi mas be reflected long area council. And long area council, gavman hemi no gat tumas sistem we i stap insaed. And ples ia nao NGO hemi wok wetem gavman blong mekem sua se sistem ia i stap, wanem we hemi translated long National Sustainable Plan, bae hemi mas reflected also long area council, and tru long ol partners blong olgeta NGOs, yumi save fulfilim purpose. Tangkiu tumas, hemi Mr William Nasak, olsem re-elected chairman blong VANGO. So yumi kam long yu, Monsieur Johnson Simon, yu NGO desk officer blong Corporate Services we Internal Affairs, Ministry blong Internal Affairs, hemia yumi tokbaot gavman. So long discussion blong naoia hemi about the linkage blong VANGO i kam long gavman. Bajet hemi no even gat. So yu, yu stap long ples ia, wanem nao rol we yu, yu plei tru long Internal Affairs i go towards VANGO? Gudei long yumi evriwan. Tangkiu tumas long opportunity we mi save kam blong givemaot sam information. Mi wantem talem tangkiu tu long tufala colleague long VANGO. And tangkiu tu long yu. Yes, hao yumi link together wetem VANGO is olsem current chairman hemi rightly talem, tru long ol previous minister oli luk importance blong VANGO, olsem gavman hemi stap long wan level we hemi, bae yumi talem se, plante long ol activity we hemi wantem karemaot long hem, bae yumi talem se sam service delivery, ol non-government organisation nao oli stap provaedem. Be tru long nem blong gavman yet. Oke. So taem we oli karem wan fund hemi kam insaed long kantri, hemi kam tru long gavman, nem blong gavman. That's why gavman hemi luk very important blong hemi setemap wan non-government organisation desk, which is hemi base long Internal Affairs. And that's why yumi signed up, yumi wok more closely wetem olgeta from wan service delivery we olgeta oli karem i go long ol pipol, olsem long grassroots level, olsem hemia chairman hemi save talem. Hemi go, hemi still go long wan particular group of people nomo we yumi yet gavman tu hemi stap sevis i go long ol pipol ia. So hemia nao yumi collaborate wetem ol non-government organisation blong mekem se whatever we ol NGOs we oli stap andanit long VANGO, sevis we oli provaedem, hemi provide tu tru long gavman. So wanem we yumi tru long gavman yumi stap provaedem, mifala stap provaedem ol special category visa blong sapotem ol expatriates we oli kam, oli olsem ol, bae yumi talem se ol managers insaed, ol very technical people, managers insaed long ol international NGOs ia, sam long local NGOs we oli wantem ol expatriate oli kam, for example, sam skills we yumi no gat long ples ia. Be taem yumi wantem karem i kam, oli kam tru long yumi long Internal Affairs, yumi sapotem olgeta tru long special category visa o oli kolem development visa. Blong ol pipol we yumi no gat skills long kantri. So yumi tekem ol pipol ia. So ol ples ia nao gavman hemi kam blong sapot. But mi ting se bae wan dei yet bae gavman, ating hemia nao yumi luk VANGO i stap set up. Bae maybe wan dei yet bae maybe gavman, yu save, gavman hemi gat, hemi wan bigfala bodi ia. Maybe wan dei bae yumi save givim wan fund i kam, be at the moment yumi stap wok slowly blong go ajivim ol ples ia. So i min se blong bildimap wan trust, a? lo tras. So mins gavman hemi mas luk plante wok we VANGO hemi mas kontribiut lo hem olsem lo taem blo disasta. Yumi yusum VANGO nao hemi go daon lo ol grassroot, ol pipol blo yumi lo during cyclone o during eni samting blo Vanuatu gavman hemi mas luk olsem oli talem se olsem Thomas lo Baebol, blo hemi save akt, blo save luk se existence blo VANGO hemi impoten mo hemi nidim blo helpem olgeta from se mi save se sam entity, gavman hemi givim sam funding blo helpem olgeta, and then why i no save mekem lo VANGO? Oke, hemi wan gudfala kwesten, be mi no stap lo wan raet posisen blo ansarem kwesten ya. But gavman hemi stap kolaboret wetem VANGO. Iven hemi yusum VANGO, hemi stap lo advisory body blo gavman tru lo climate change, mi save se hemi yusum VANGO. Bae yumi no talem se no, hemi no, hemi yusum VANGO. Plante lo evri advisory bodies, mi save se hemi inkludim VANGO i stap. Naoia we i setemap VANGO, and iven hemi yusum as far as hemi tekem VANGO, bae hemi yusum tu lo wan, mi save se wan program blo mapping tru lo Despang. So i gat ol program in place finis we bae yumi helpem VANGO blo hemi kam antap blo i kam wan bodi we naoia iven eni NGOs i kam insaed lo kantri o maybe wan brand new NGO, bae i mas kam go tru tu, bae i mas kam rejista wetem VANGO. So that yumi wok tugeta lo wan priority. Olsem hemia nao hemi rightly talem finis, NSTP ya, yumi wantem NSTP. Evriwan oli kam, taem oli kam insaed lo kantri, oli mas wok tru lo NSTP blo yumi ol trifala pillars ya. Social, environment wetem economics. So evriwan ya oli mas wok tugeta. Tangkiu, Johnson Simon, NGO Desk Officer lo Corporate Service blo Ministry blo Internal Affairs. Nao yumi gat insaed, congratulations, Shirley Abraham. Oli elektem yu olsem new Secretary General blo Vanuatu Association blo NGO, VANGO lo Vanuatu. So yu wok klosap wetem chairman blo yumi, Monsieur William Nazak. Nao talem lelebet lo composition blo ol NGO we oli kam andanit lo umbrella blo VANGO. Wanem saes blo olgeta mo are they all local NGOs o yumi incorporatem olgeta we oli kam overseas tu we oli stap antap lo umbrella ya? Tangkiu tumas lo kwesten, and tangkiu lo opportunity ya. Bae mi talem lelebet abaotem ol NGO, yumi gat categorisem olgeta lo three areas. Wan hemi olgeta international NGOs, we, for example, yumi gat Oxfam, Save the Children, Action Aid. Olgeta ya oli wok anda lo category blo international NGOs. Afta yumi gat ol national NGOs we olgeta oli establish be oli gat ol local boards oli stap lo Vanuatu. And yumi gat ol community based we oli fulap naoia, ol niufala so smol community based organisation we fulap lo olgeta oli stap within the communities, oli gat ol smol smol different programs we oli stap ranem. Fulap lo olgeta oli karem ol one-off grants o oli karem sam smol smol grants blo oli mekem ol wok, olgeta nao oli stap anda lo community based organisation, which a lot of time bae yu luk ol smol associations in the communities, women's group we oli gat ol smol programs, ol youth group we oli gat ol smol programs. Why mifala classifyem olgeta lo community based organisation? From olgeta oli no gat wan ofis i stap, yet resources blo olgeta oli might, hemi, whether or not oli gat wan office space o maybe oli no gat office space, be oli stap mekem ol different programs. Full time hemi ol voluntary works we oli stap mekem insaed lo community. So yes, hemia nao hemi three different categories. Tangkiu tumas. Kam lo yu, Chairman Nazak. Taem ol, plante lo, sam lo olgeta NGO ya oli just establish nomo taem we i gat wan disaster. For example, lo taem blo Cyclone Pam. And then i gat sam NGOs we oli kam overseas and then oli kam establish lo ples ya. Nao hao VANGO hemi scrutinisem olgeta blo save se hemia ol legitimate NGO, oli no kam blo winim ol profit ya, oli go olsem blo olgeta bakegen, but oli really ol NGOs blo oli kam asistem pipol blo Vanuatu? Tangkiu, ma'am, long kwesten. Hemi wan lo olgeta questions we ating wan lo olgeta bigfala samting we i mekem se gavman hemi setemap NGO desk, hemi from kontrol blong olgeta NGOs. Yumi wantem pipol hemi kam insaed lo kantri blong helpem ol pipol blong yumi. Sapos hemi lo taem blong disaster, but olgeta i go lo olgeta places we yumi wantem olgeta i go we oli most needed. Oli no go mekem own tingting blong olgeta nomo. Oli no stap long Vila nomo, Luganville, long ples we oli comfortable wetem. So basically, that was why NGO desk hemi setemap. And hemi also givim comfort long gavman se i gat wan organization blong gavman we hemi rejisterem ol pipol we oli kam insaed. Oli no just kam in nomo just from disaster. And there's a big surge of money hemi kam insaed, and everybody olgeta i wantem mekem yus long hem. But no, now, from now on, yumi gat wan NGO desk, yumi gat National Disaster Management Office, then yumi gat recovery antap long Prime Minister's Office, then yumi gat VANGO, yumi gat disfala fofala entities we olgeta i mapemaot finis se this olgeta communities ia, olgeta i gat ol issues, ol short term issues blong olgeta hemia, ol long term issues hemia. And ol pipol we oli kam in, oli nid blong wok wetem ol organizations. That is why DESPAC hemi fandem VANGO blong hemi go out sometimes next month blong mekem wan mapping long evri NGOs we oli available mo olgeta i stap wok raon long each province. Mo taem mifala i go aot, mifala i wantem mapem so that taem mifala i go aot, we know exactly, mifala i save kambak talem long gavman, ol pipol ia nao oli stap long graon, oli redi blong wok wetem yu from olgeta taem long disaster. Yu no nid blong karem ol pipol. These people know already who's there. So VANGO hemi setemap wan facility wetem PIANGO office, oli kolem Vale Vanuatu. And hemi basically, hemi facility aided, locally led. Hemi blong yumi olgeta pipol, yumi traem blong lukluk wanem we yumi nidim. Afta yumi talem i kambak se wanem yumi nidim. From most of the time that yumi go aot blong helpem pipol, yumi go wetem mentality blong savior complex. Hemi minim se yumi karem tingting blong yumi long Vila, yumi go talem se hemia nao man ia i nidim. Be hemi no necessarily wanem man ia i nidim. Man ia might not nidim wanem we yu wantem long Vila. Hemi gat different need. Leko hemi talem long yumi wanem hemi nidim, ale yumi go daon wetem wanem we hemi nidim. Nasak, Chairman, nara samting bakegen we yu lukaotem VANGO lo Vanuatu, but samtaem taem disaster hemi strike lo kantri, bae yu luk wan bigfala influx blo ol pipol blo difren kantri, oli rili wantem kam blo help, and mane we hemi kam lo kantri blo olgeta i kam lo Vanuatu, hemi gobak bakegen from se the way we oli kam, oli mas pem olgeta. So ating oli givim wan bigfala amount of money, be bigfala portion hemi gobak lo kantri blo olgeta. So wanem nao ol measure hemi in place we VANGO wetem gavman oli in control lo ples ia from se lo wan disaster we hemi hapen lo north blo Vanuatu during COVID-19, yumi yusum ol local pipol blo yumi nomo blo asistem lo disaster taem. So measure blo VANGO mo gavman hemi putum in place blo in control blo overseas volunteer oli assist lo disaster taem. Okay, thank you, ma'am. Ating wanem we, ating before then, ol pipol we oli stap aotsaed lo kantri, oli ting se Vanuatu hemi no gat that capacity. Hemi no gat that capacity. Be yumi soem olgeta lo taem blo COVID. Taem evri man ia oli no kam, ale yumi yusum own pipol blo yumi, ol locals blo yumi. And yumi mekem wan wok we hemi much more better bitim olgeta man ia oli kam. From olgeta man ia oli kam, oli ran raon, oli nid blo stat lo zero. They need to learn again. While yumi stap, yumi save finis. So from now on, bae yu stap lukim taem eni disaster i kam antap, bae gavman bae hemi talem se mifala i setem direction tru long National Disaster Management Office. Bae mifala i coordinate wetem olgeta lo NGO desk wetem VANGO blo mifala i yusum olgeta we oli available finis. So oli stap yusum wanem naoia oli stap mekem, oli stap yusum wanem olgeta available resources wetem expertise stap lo kantri. Yumi no necessarily nidim ol man olbaot. Yumi save kantri blo yumi bitim olgeta nara man. So hemi wanem we yumi stap mekem forward nao se evri samting we i go from now on i go, hemi locally led. Shirley Abraham, Secretary General blo Vanuatu Association blo NGO. Mi understand se i gat wan bigfala namba blo ol NGO lo Vanuatu we oli register, ating samples lo 100. Yu save talem lelebet se olgeta we oli register, oli ol active NGOs and oli provaedem ol ripot blo olgeta i kam lo operation blo olgeta lo Vanuatu, o hao nao yufala i folomap lo wok blo olgeta? Okay, thank you. At the moment, over the last, maybe since VANGO hemi establish lo 1990s until now, hemi gat a lot of different NGOs we oli bin establish. But the ones that are active now, we mifala i rekodem olgeta lo registrations blo mifala, hemi around 70 plus. And olsem tufala colleague blo mi oli bin talem, DESPAC office we anda lo Prime Minister's Office, oli sapotem VANGO naoia blo hemi go aot blo mekem mapping. And mapping ia bae hemi luk, exercise ia bae hemi luk mifala blo mifala registerem moa new organizations we bae oli kam insaed, community based organization mainly, sapos hemi stap lo provinces, bae yumi luk moa community based organization bae oli register. And so mifala stap luk se maybe by after the mapping exercise ia, maybe around end of October or beginning of November, bae namba blo ol community based organization we bae oli ad i kam insaed and ol nara NGOs we oli no bin register, bae i increase plante. And olsem tufala colleague tufala save talem, mifala wantem wok especially lo saed blo coordination, a. So mekem sure se ol NGOs oli no, yumi harem se olgeta lo bangis oli stap ranem wan activities we maybe hemi related lo, not even aligned wetem NSDP. So ol goals blo mapping blo mifala, o maybe ol objective blo mapping blo mifala, hemi blo registerem ol NGO. First of all, hemi blo mekem sure se mifala strengthenem coordination. So coordination i minim se from the internal affairs to VANGO, VANGO to its members. Ale next objective blo mifala, especially lo saed blo mapping, hemi blo mekem sure se mifala i save alignem ol works blo mifala, i should align wetem NSDP. So whenever the government hemi progressem NSDP, hemi ripotem NSDP, yumi save se, oh yes, ol NGOs tu oli stap adresem NSDPs lo ol wok blo olgeta. So ol information ia bae oli also mekem sure se yumi alignem ol wok blo yumi. Namba 3 wok we mifala wantem mekem as part blo mapping, hemi blo faenemaot se sam lo olgeta oli operated olsem chairman i talem, yumi wantem mekem sure se communities led, community led, community at the forefront. So i minim se taem wan disaster, yumi no save expectem nomo se community bae save take over, be taem mifala go mekem mapping, bae mifala i also identifyem wanem nao sam lo ol gaps we hemi save, ol support we hemi nidim, resources blo mekem sure se taem next disaster, ol community based organization lo Bangis o lo Futuna, olgeta wan oli stap lo mekem ol responses, oli stap lo mekem ol reports and ol samting olsem ia. So these are the three objectives we mifala wantem mekem, especially lo saed blo mapping. But yes, it will grow, and maybe by the end of this year, ating bae mifala gat 100 plus ol members blo mifala. Now, how, hemi tokbaot this mapping wetem chairman, how nao ofis blo yu hemi kam insaed blo assist lo this mapping? Okay, yumi ofis blo yumi, yumi kam blo yumi wantem sapotem VANGO tru lo taem we oli go aot blo mekem mapping, and mifala stap collaborate finis blo yumi mekem wan reporting template blo evri NGOs we bae taem we oli mekem wan ripot, bae evriwan bae i mas gat wan ripot nomo. Yu save, from plante lo ol pipol we olsem tufala i rightly talem oli stap lo ol grassroots level, sam plante pipol literacy hemi very low. So yumi wantem krietem wan template we taem we oli go mekem mapping, afta yumi krietem wan template we hemi very easy nomo that once pesen we literacy blo hem i low, be hem tu i save fulumap wanem, ripot blo hem, blo i save kam so that gavman hemi save grabem ripot ia hemi very important blo hemi luk se ol service delivery we i go aot tru lo ol pipol hemi rijim evriwan. From yumi save se NSDP hemi save tokbaot se bae yumi no livim no wan bihaen, a. And wan main samting tu is gavman tru lo NGO desk, ya, tru lo NGO desk yumi wok wetem VANGO blo yumi mekem se wan sevis we bae hemi rijim samwan, yumi no traem blo dupliketem ol projek. Yumi wantem se wan projek i go lo wan pesen, afta yumi no wantem se wan narafala NGO hemi kam hemi mekem sem projek. Bae yumi mas traem blo krietem wan difren samting bakegen. So that from yumi save ol pipol oli nidim difren kaen needs, a. Yumi no wantem se wan man i kam maybe givim wan tang, ale narawan i kam givim wan tang bakegen. No, yumi wantem se maybe yu bae yu kam yu provaedem wan difren approach bakegen. So that yumi no livim samwan bihaen. So yumi collaborate tru lo VANGO, yumi wantem ranem wan conference, I mean, wan workshop, so that yumi grabem ol NGOs ia oli kam tugeta wetem VANGO, bae mifala i traem blo krietem wan template we hemi suitable lo evriwan. And sem template ia, maybe bae i go tu lo DESPAC bae oli nidim. Alright. So that yumi no se DESPAC hemi nidim wan ripot, NGO desk yumi wantem mekem se i duplicate. Maybe VFSC tu hemi nidim wan ripot. No, yumi wantem just wan simple ripot. Everybody oli capture insaed. So hemi capture bae tru lo ofis blo yufala. Tru lo ofis blo yumi. Alright. Nao mi wan kwestin nomo, Chairman. Red Cross, hao nao yumi klasifaem hem? Hemi pat lo NGOs, hemi pat lo VANGO tu, o because hemi gat his own act and then hemi act independently from VANGO? I think, thank you. Hemi Red Cross, hemi wan, hemi save classified olsem wan NGO, but hemi more or less wan, sori, mi no gat wan gudfala word blo talem, but hemi basically hemi gat wan constitution blo hem, a? And basically hemi operate, so hemi no kam andanit long wetem VANGO, but wetem VANGO olgeta members blo hem, olgeta CBOs, olgeta local NGOs, wetem olgeta international NGOs, and any other groups we olgeta i form, we olgeta i wantem to be registered as VANGO. Mi talem se wan benefit blong yu register olsem VANGO, hemi from bae yu no nid blo karem voice blo yu, yu traem blo faet from wan samting, and yu faet yu wan nomo. But taem yu kam tugeta, then mifala i yusum network blo pulum ol pipol i kam tugeta. So wenem issue blo yu we yu wantem resemap, whether it is to do with gender equality, youth rights, then yu gat corruption or any other samting. Mifala i advocate for ol ideas ia so that yu putum forward, yu no wan man nomo shouting in the wilderness, but you have a voice we hemi made up of almost a very big percentage blo population blo Vanuatu we oli wantem that particular change. So taem yumi voicem olsem ia, then pipol we oli stap lo paoa, then oli save listen and oli mekem ol changes from the very people we olgeta i voicem olgeta voice, are the very people we oli putum olgeta i go antap lo ples wit paoa. So yumi save talem se VANGO hemi save stap olsem wan watchdog o? VANGO bae yumi talem se no, yumi gat olgeta pipol we olgeta i watchdog finis. Yumi gat ombudsman, olgeta pipol, but VANGO hemi advocate, hemi blong karem ol voice blo ol pipol we oli silent, oli no save toktok. Hemi blo karem olgeta i kamaot lo open blo talem lo olgeta se issue ia, gavman yu no tokbaot tumas. Why nao yu no tokbaot tumas? Yu should start lukluk, hemi wan samting we yu mas tokbaot. So bae hemi bringim i kam lo wan ples, hemi bringim kam lo wan platform we ol pipol bae oli save se yes, hemi wan need. And yumi should start tokbaot bigwan. Wan samting we mi glad tumas we hemi NGO hemi bin tekem lead lo hem, hemi blo faet from climate change. I mekem se nao yumi stap lo International Court of Justice we hemi fes wan, hemi olgeta lo NGO nao oli pusum forward. So hemi olgeta kaen, olgeta issues olsem ia nao yumi traem blo resemap, blo mekem sure se hemi kasem olgeta ia blo olgeta pipol lo ol powerful places, blo oli save mekem ol changes, legislative changes, ol policies blo adresem, blo mekem sure se olgeta pipol we oli affected, ol needs blo olgeta i met. Nao yu stap olsem chairman blo VANGO. Wanem nao yu wantem blo luk lo VANGO lo Vanuatu lo ol coming year? Olsem chairman blong VANGO, wanem we mi wantem luk lo coming years, mi wantem se bae VANGO bae hemi kam wan very strategic partner blo gavman. Hemi kam wan strategic partner blo gavman, and bae hemi krietem wan ofis we hemi mobilisem resources blo hemi save employem ol pipol. I no, mi talem se taem i employem ol pipol, hemi ol high caliber pipol we oli save kam insaed. Mo taem mifala i resemap wan issue, mifala i mekem sure se issue ia hemi well researched, hemi evidence based, and taem mifala i advocate for any issues, hemi result based, mo hemi gat evidence, mo mifala i stap talem lo gavman se, please sit and take notice from ol issues ia. And mifala i also wantem talem lo gavman se eni gavman hemi gat bigfala plan blo mekem. But i no evri plan blo gavman hemi save mitim. Ol places we hemi gat gap, ples ia nao, no foget se i gat olgeta partners blo i stap. I gat olgeta lo Chamber of Commerce, but i gat VANGO tu. Wetem ol partners blo hem oli save helpem yu blo mitim aim blo yu tru lo National Sustainable Plan. And also bae mifala i mekem ol reporting, mifala i wantem tu se ol samting we mifala i mekem we hemi lukim se mifala i achievem olgeta aims blo mifala, sapos oli save capturem tu lo National Sustainable Plan blo soem se hemi ol areas we NGO hemi contribute long hem. Nao what about olsem long situation blong Vanuatu, politically, long the country, olsem yumi witnesem long samfala dei, samfala wik hemi pas, movement blong politik and movement blong government and change blong government. Hao nao wan body olsem VANGO hemi save kam in blong putum ol samting hemi stret for the government and the people of Vanuatu, o voicem ol concern blong people in regards to movement blong politik long Vanuatu? Madam, hemi wan very important questions. Ating wetem to do wetem politics blong Vanuatu. Ating wanem we VANGO hemi save contribute long hem, hemi blong talem blong eduketem ol pipol. Hemi eduketem ol pipol se paoa we yumi gat blong jenisim enibodi we hemi go antap, hemi taem we yumi mekem voting blong yumi. And yumi must be very wise. Yumi no stap nomo yumi wet long man hemi kam i talem wan samting long yumi, hemi convinsim yumi long that particular time, and yumi filim se hemia nao hemi stret samting. No, you should think about wanem we yu wantem. Everybody long Vanuatu oli should tingting olsem ya se, mi, mi vote from mi wan, o mi vote from pikinini blong mi blong hemi gat hope blong tumoro, blong better life blong hem. Sapos yu tingbaot yu wan, then sure, bae yu vote for 4 years. Be sapos yu tingbaot pikinini blong yu, o yu tingbaot future blong hem wetem ol apu blong yu, then bae yu tingting longer term. So mi stap wantem talem long ol man Vanuatu, politics i gat ples blong hem. Be long taem blong yumi jusum ol pipol blong go insaed blong representem yumi, be smart. Look big and no tingbaot yu wan nomo. Thank you. Yu lisin long 96.3 Buzz FM, Buzz Focus long tede. I gat ol ofisa long VANGO, especially chairman blong VANGO, Monsieur William Nasak, wetem Miss Shirley Abraham olsem Secretary General, and yumi gat tu long saed blong government, Monsieur Johnson Simon olsem NGO desk officer. Yumi kam blong konkludim discussion blong yumi long tede, Focus blong tede. Wanem nao ol improvement we yumi wantem blong luk government wetem VANGO i wok blong achievem, blong save helpem back pipol blong this nation? Ating mi kam long yu fastaem, government side olsem, Monsieur Simon, givim lelebet tingting we Vanuatu o ofis blong yu long saed blong government hemi nid blong wok long hem blong impruvum wanem we yumi gat finis long kantri. Oke, tangkiu. Mi rili wantem talem tangkiu long ol non-government organisations, a. Plante sevis we oli stap provaedem, hemia oli provaedem, bae yumi talem se hemi from gavman, hemi partner wetem ol non-government organisations. Taem yu kam insaed long kantri, whatever, sam places we gavman hemi, ol sevis blong hem i no kasem, be taem yu, ol NGOs oli provaedem, hemi stil pat olsem wan service delivery blong gavman. Hemia yumi mas tingbaot hemi very clear. Bikos yu kam insaed long kantri blong yu helpem ol pipol blong nesen ya oli stap andanit long wan kantri ya. So sevis we yu provaedem hemi stil kam olsem wan service delivery we gavman hemi provaedem. So gavman hemi stap wok. So taem mi talem ol ripot template ya, ripot template ya hemi very, very important, so that wan dei taem we yumi karem ol ripot ya, template ya hemi klia, bae long ples ya nao gavman bae hemi yusum plante nao ol ripot template ya from bae hemi luk sam places we ol sevis hemi no go kasem yet, gavman bae hemi save kam in blong provaedem ol services from gavman hemi blong everybody. So hemia nao wan wei we yumi stap rili wantem, and yumi rili emphasisem tu blong no dupliketem ol projects. Yumi wantem se wan project hemi go long wan ples o wan provins, bae no gat wan sem project bakegen i kam go blong dupliketem ol project. Maybe wan NGO i go be bae i provaedem wan difren samting bakegen. Another samting is, yumi stap kam blong olsem, chairman hemi rightly talem, chairman blong VANGO hemi talem se, yumi luk se ol NGOs plante oli stap concentrate nomo long ol economic zones, a. Yumi wantem se tru long NGO desk, tru long wan mechanism in place we yumi wantem stap pus long hem, that ol NGOs oli kam, oli mas go long ol ples tu we hemi no economic zone. Bae mi talem olsem ya, yu save, sam places we oli really left out. Maybe bae yumi talem se wan ples we hemi isolated. Yumi really wantem se NGO tu i mas go ya blong wanem, blong provaedem sevis. Maybe NGO hemi go long later tu gavman bae hemi save go. So ol ples ya nao, sam places ol gap, a. So ol ples ya nao yumi wantem se bae hemi kam very clear. And mi talem tangkiu tru long TESPAC, department blong TESPAC, hemia hemi gavman yet ya, blong hemi helpem VANGO blong yumi save mobilaesem ol pleses ia, so that yumi save grabem eniwan. From yumi no foget that NSTP hemi talem leave no one behind. Everybody should be on board. So, thank you. Eni comment lo yu, Shirley? Yes, ating tu samting we mi wantem haelaetem, especially lo saed blo improvement, hemi blo mekem sure se better coordination mo recognition blo ol NGO. So oli bin mekem fulap wok, be yumi wantem luk se gavman i mas rekognaisim ol wok blo olgeta tru lo ol mechanisms we hemi putum in place blo mekem sure se hemi haelaetem ol wok blo olgeta tu, and hemi rekognaisim ol gudfala wok. And coordination, mifala i stap wok lo hem finis blo mekem sure se mifala i putum ol policies in place o ol mechanisms in place blo mifala i save wok in coordinated effort. Nara tu samting hemi lo saed blo sustainability. Ol NGOs olgeta oli wok plante, oli gat ol different modalities, be olgeta oli gat ol challenge blo olgeta, especially blo sustainim ol programs blo olgeta in terms of funding and resources. So wan lo ol samting we mifala wantem luk plante, hemi blo gavman i save putum smol fundings we hemi mekem lo Chamber of Commerce, hemi save mekem blo mifala tu, from mifala wok directly wetem ol grassroots people. Mifala not for profit, be mifala provaedem olgeta lo ol soft skills and other development areas we olgeta oli nidim, be yumi wantem luk se gavman i save step in blo givim mane i kam lo ol NGOs blo oli save beta mekem ol wok blo olgeta. Ating tufala key areas ia nao mi wantem haelaetem. Well, thank you tumas. Nao yumi gat Mr Nasak olsem chairman blo VANGO blo konkludim discussion blo yumi lo tede, Bas Focus. Thank you, ma'am. Ating wanem we mi wantem putum lo ples ia se VANGO hemi wan very strategic partner. And in order blo mifala i traem blo helpem gavman blo achievem olgeta objective blo gavman, mifala i wantem gavman blong, while yu givim mane i go long Chamber of Commerce finis. Hemia mi talem thank you, hemi helpem olgeta business people blo yumi. Hemi also givim mane i go long olgeta lo faith base. And olgeta pipol ia oli mekem bigfala wok, olgeta i lukluk long spiritual side blo yumi. Yumi nid tu blo strengthenem NGO. Mifala i talem olsem from gavman blo yumi we yumi putum i go insaed. Usually taem i gat eni issues oli kam antap, oli setem priority blo gavman. Oli se, this year yumi focus lo this particular issue. O yumi wantem olgeta pipol blo Vanuatu blo yumi focus lo this issue. Mifala i really wantem help. But bae mifala i no save help sapos gavman hemi no save givim wan particular financial resource blo mifala, blo mifala i save troem program blo helpem. So sapos no, bae wanem bae i hapen? Bae mifala i dipen nomo lo olgeta partners blo mifala, olgeta i putum olgeta mane blo olgeta i kam insaed. Then bae hemi minim se bae olgeta priorities we mifala i wantem implementem, hemi no really priorities we gavman hemi talem, but hemi priorities we man we i givim mane hemi talem lo mifala. So blo givim that particular freedom long VANGO blo hemi save achievem objective blo hem wetem helpem gavman blo hem blo hemi move forward lo direction we oli wantem. Gavman, givim mifala mane. Bae mifala i never letem yu daon. Bae mifala i wok and directions we yu putum poentem mifala lo hem, bae mifala i always come up and reporting template blo mifala bae hemi soem wanem we olgeta VANGO hemi stap traem blo achievem wetem ol partners blo hem. And yumi evriwan yumi stap traem blo achievem wan bigfala aim blo kantri blo yumi, hemi mekem Vanuatu hemi prosperous. Mo ol pipol blo yumi oli gat hope se kantri blo yumi hemi stap go lo wan right direction. Right. Tangkiu tumas blo save givim lasfala toktok lo improvement we yumi nid blo gat between VANGO wetem gavman, and yumi hope se gavman hemi listen mo hemi tekem into consideration blo asistem VANGO lo bigfala wok we hemi stap mekem i kam lo Vanuatu, especially ol pipol during disaster, during any issue we hemi hapen lo kantri. So mi tekem janis blo talem tangkiu lo yu, Mr Shirley Abraham, olsem Secretary General blong VANGO, Mr William Nasak, olsem Chairman blo VANGO, wetem Mr Johnson Simon, olsem NGO Desk Officer blo Corporate Service blo Internal Affairs, blo joenem Bas Focus lo tede and tokbaot rol blo VANGO mo wok blo yufala lo Vanuatu. Tangkiu tumas. Tangkiu tumas. Thank you.